Зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ ут нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутимӕ комкоммӕ эфиры информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Иуварс ӕрцыд ноджы иу бинонты бирӕазон проблемӕ. Не мбӕстаг Габуты бинонтӕ иу стыр тасдзинад бавзӕрстой ӕвзӕр боныгъӕдты рӕстӕджы. Рагӕй тагъди сӕ хӕдзары агъуыст ӕмӕ ныр сӕ уавӕр хуыздӕрырдӕм фӕивта. Парти Иугонд Ирыстоны тыхтӕй ивд ӕрцыд сӕ цӕрӕнуаты агъуыст ӕмӕ аразджыты архайдӕн ӕвдисӕн уыд нӕ исӕн къорд дӕр. Дарддӕр куыст дыууӕ министрамозы чи бахъыгдард, уыцы хисӕрмагонд хӕдзӕртты агъуысттӕ раивыны фӕдыл. Ацы куысттӕ хӕс цӕуынц ныр дыууӕ азы ӕмӕ ацы рӕстӕджы раивтой дыууӕсӕдӕйы бӕрц хӕдзӕртты агъуысттӕ. Лермонтовы уынгыл цӕрӕг Цыхуырбаты бинонтӕ бирӕ азты цардысты тӕдзгӕ агъуысты бын ӕмӕ-иу къӕвдабон алыхуызон мигӕнӕнтӕ ӕвӕрдтой царӕй цы дон тагъд, уымӕ. 2008 года Мӕнӕ дӕр уыди заявление фыст. Ничи нӕ принимать кодта. Частный хӕдзӕрттӕм дам нын нӕй гӕнӕн, ницы иу дӕр никуы нӕй гӕнӕн. Бинонтӕ куыд радзырдтой, уымӕ гӕсгӕ сӕхицӕн сӕ фадӕттӕ нӕ амыдтой сӕ цӕрӕнуаты агъуыст раивын, ныр та ноджыдӕр иу бинонты бирӕазон проблемӕ скъуыддзаг ӕрцыд. Уый асадӕмӕ кусгӕ ницы кӕнын, дӕр ницы кӕнын не было возможности, цӕмӕй махӕг раивтаин. Сӕ стыр бузныг стӕм, сӕ сӕрӕнбон бирӕ, нӕнизӕй кусӕт. Агъуыстытӕ раивыныл кусынц ӕхсӕз арӕзтадон бригадӕйы. Хӕсты рӕстӕджы чи бахъыгдард ӕмӕ цыдӕр аххосӕгтӕм гӕсгӕ ныры онг ивд чи не ӕрцыд, уыцы агъуыстытӕ саразыныл куыст цӕудзӕн нырӕй фӕстӕмӕ дӕр. Афтӕмӕй социалон ӕххуысы сӕрмагонд программӕйы фӕлгӕтты ноджыдӕр дӕсгай бинонтӕн ивд ӕрцӕудзысты сӕ хӕдзӕртты агъуысттӕ. Коцты Зӕринӕ, Хъоцыты Александр, информацион рауагъд «Абон». Дзауы районы иуварс цӕуынц къӕвдаты фӕстиуӕгӕн фӕндӕгтыл цы цъыфы зӕйтӕ ӕмӕ дурӕркӕлӕнтӕ ӕрцыд, уыдон. Ам дӕр цӕфдӕр хъӕутӕй сӕ иу Къозмӕ фӕндагыл ӕрцыд цъыфы зӕй, ӕмӕ хъӕумӕ фӕндаг нал уыд. Къуайсайы цӕрӕн-коммуналон хӕдзарады хистӕр Хуыгаты Алан нын куыд фехъусын кодта, афтӕмӕй цалдӕр боны дӕргъы сӕхи тыхтӕй сыгъдӕг кодтой фӕндаг. Ныртӕккӕ ууыл ис ӕрмӕстдӕр иуырдӕм ацӕуӕн, уымӕн ӕмӕ нӕма тӕссаг у цъыфы зӕйтӕй. Хуыгаты Алан ма банысан кодта, зӕгъгӕ, цӕмӕй фӕндагыл дыууӕрдӕм ахизӕн уа, уый тыххӕй лӕбырд хъӕуы хи тыхтӕй ӕруадзын. Афтӕ ма Чеселты хъӕумӕ фӕндагыл дӕр къӕвдаты фӕстиуӕгӕн ӕркалд стыр дуртӕ ӕмӕ фӕндаг бахъыгдард. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Хорз лӕвар Уӕлахизы бонмӕ. Не мбӕстӕгтӕн фадат уыдзӕнис Уӕрӕсейы Федерацийы адӕмон артисткӕ Надежда Крыгинайы сфӕлдыстадимӕ хуыздӕр базонгӕ уӕвынӕн. Уый ӕхсӕзӕм майы хуссарирыстойнаг аивадуарзджытӕн балӕвар кӕндзӕнис цины ӕнкъарӕнтӕ ӕмӕ хъӕлдзӕг зӕрдӕйы равг. Стыр Уӕлахизы 74 азы боны цытӕн ӕхсӕзӕм майӕ изӕры ӕхсӕз сахатыл киноконцертон зал Чермен-ы уагъд ӕрцӕудзӕн бӕрӕгбонон концерт «Великой Победе посвящается». Зындгонд зарӕггӕнӕг Уӕрӕсейы Федерацийы адӕмон артист Надежда Крыгина ӕмӕ ансамбль «Русский берег»-ы хайадисттӕй. Мадзал сорганизаци кодтой нӕ республикӕйы культурӕйы министрад ӕмӕ Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы Россотрудничествойы минӕварады координацион совет. Знаю, зимою ты крестоловую прячешь платок дорогой. Надежда Крыгина йе сфӕлдыстадон фӕндаг райдыдта 1995 фыццӕгӕм азы. Архайдта Осиповы номыл адӕмон музыкалон инструментты оркестримӕ. Зындгонд зарӕггӕнӕг гастрольты уыд бирӕ горӕтты, куыд Уӕрӕсейы Федерацийы, афтӕ фӕсарӕнты дӕр. Фӕстӕдӕр ӕм фӕзынд сӕрмагонд музыкалон къорд саразыны хъуыды. Афтӕмӕй 1997 азы арӕзт ӕрцыд ансамбль «Русский берег». Уыдонӕн сӕ репертуары ис лирикон, нырыккон эстрадон ӕмӕ ӕндӕр зарджытӕ. Иудзырдӕй, уырыссаг адӕмон сфӕлдыстады уарзджытӕ хорз зонгӕ сты Надежда Крыгинайы репертуаримӕ. Паутиночка за мною тянется, я всех забуду, лишь он останется. Дызӕрдыггаг нӕу нӕ музыкалон аивадуарзджытыл ацы коллективы концерт кӕй ныууадздзӕн хорз тӕлмӕнтӕ. Концертмӕ билеттӕ балхӕнӕн уыдзӕн фӕндзӕм маймӕ. Островскийы уынгыл ӕфтӕсӕм хӕдзары зонад ӕмӕ культурӕйы уӕрӕсейаг центры бӕстыхайы. Гобозты Агуындӕ Тъехты Диана информацион рауагъд абон. Сом фӕндзӕм майы ӕвдай-дыууӕ азы сӕххӕст уыдаид Хуссар Ирыстоны сгуыхт журналист, редактор ӕмӕ фӕстӕдӕр та Хуссар Ирыстоны телеуынынады директор, патриот ӕмӕ хорз адӕймаг Хуриты Георгийы фырт Гивийы райгуырдыл. Уый бирӕ сарӕзта нӕ республикӕйы хӕрзиуӕгӕн ӕмӕ йын йӕ рухс ном нӕ рох кӕнын чи зыдта, уыдон. Телеуынынады историйы Хуриты Гиви Георгийы фырт баззад куыд хуыздӕр редактортӕй сӕ иу, афтӕ. Адӕмы хорзӕхӕй хайджын, хӕрзӕгъдау, хӕдӕфсарм, цыргъзонд ӕмӕ адӕмӕн уарзон. Ацы ныхӕстӕ иууылдӕр загъд ӕрцыдысты журналист Хуриты Гивийы тыххӕй. Теленнады уый фӕкуыста бирӕ азты дӕргъы, ӕмӕ ахӕм бон нӕ вӕййы, Гиви Георгийы фырты коллектив куы нӕ ӕрымысы. Хистӕримӕ хистӕр, кӕстӕртимӕ раст цыма сӕхи карӕн уыд, алы хатт дӕр-иу сӕ барӕвдыдтаид ныхасӕй, растзонд сын-иу бацамыдтаид. Хуриты Гиви тыххӕй бирӕ ис гӕнӕн дзурын. Уый тыххӕй мӕ бирӕ варсон адӕймаг уыдис. Фыццаджыдӕр куыд журналист афтӕ. Фӕлӕ мӕн фӕнды зӕгъын Гиви тыххӕй куыд адӕймагы тыххӕй. Журналист кӕд уыд, алчидӕр зыдта, йӕ куыстытӕн газеты куыстытӕ дӕр зыдтой, йемӕ зонгӕ уыдысты, фӕлӕ адӕймагджын адӕм тынг уыдис, хъазӕг адӕймаг уыдис, коллективимӕ архайын зыдта, кӕрӕдзимӕ нӕ иу кодта. Мӕ мах Шалымӕ уыди Гиви нӕ фарсмӕ. Уӕд мӕ мах афтӕ кастис, мах уымӕ нӕ фарсмӕ Дженимӕ кӕм кӕм сӕрдар кодтам кӕрӕдзимӕ, фӕлӕ стӕй Гиви куы нал уыдис, уӕд ӕвиппайгӕ фӕхуыдыстӕм телеуынад куыд смӕгуыр ис, йӕ уд йӕ зӕрдӕ куыд ассыдис. Йе бирӕтӕм гӕмӕ хъыг фӕкӕса, фӕлӕ ӕз афтӕ хъуыды кӕнын, Гиви куы ассыдис йӕ сӕрдӕвӕд телеуынадӕй дӕр фӕсух ис. Йӕ куыстӕй дӕр уыйас нӕ, фӕлӕ йӕ зӕрдӕ, йӕ архайдӕй коллективы кӕрӕдзимӕ ӕмбарындзинадӕй дӕр. Мӕ ӕфсин мидӕг фӕнды бахахх кӕнын Гивийы, куыд гоймагы мидӕг, афтӕ. Хуриты Гиви хорз ӕмӕ курдиатджын журналист кӕй уыд, уый зындгонд у, фӕлӕ ма уыимӕ иумӕ уыд тынг хорз ӕмгар дӕр. Кӕддӕриддӕр уыд йӕ ныхасы хицау ӕмӕ цӕттӕ уыд тыхст рӕстӕджы дӕ фарсмӕ балӕууынмӕ. Абон дӕр ын ӕрымысынц йӕ цыргъзонд ныхӕстӕ. Азтӕ куыд цӕуынц, афтӕ тынгдӕр ӕнкъарынц, куыд тынг сын нӕ фаг кӕны сӕ ӕнувыд ӕмбал, уый. Хуриты Гиви уыд ӕгъдауджын ӕмӕ хъарм адӕймаг. Ӕрмӕ куы бафарстат, уӕд мӕ бон у мӕ сахатгай дзурын, схуызӕн адӕймаг уыд, уый. Фӕлӕ ӕвӕццӕгӕн йӕхӕдӕг дӕр зондмӕ ӕнхъӕл уыд. Уымӕн ӕмӕ Гиви чи нӕ зыдта, горӕты дӕр ӕмӕ хъӕуты дӕр ахӕм адӕймаг нӕй. Ӕз ахӕм бон нӕ зонын, ӕмӕ искуыдӕм ма бацыдаид, искӕмӕ ма бацыдаид, цӕмӕй балӕггад кӕна, баххуыс кӕна цӕмӕйдӕрты. Бинонты уыд хорз хистӕр, хорз фыд. Ӕмгӕрттӕ уыд хъаруджын ӕмбал. Сыхӕгтӕн уыд сӕ фарс. Афтӕ дарддӕр кӕндзӕн. Уыд тынг курдиатджын адӕймаг. Цӕмӕй фӕнды дӕр. Канд журналистикӕйы нӕ, фысгӕ дӕр кодта. Мӕ истӕуыл куы бафтыдтаиккам ноджыдӕр, уӕд дӕр йӕхи тынг дзӕбӕх равдыстаид. Бирӕ сты Хуриты Гиви лӕггӕдтӕ ирон адӕмы раз. Уый фыста алы жанрты дӕр. Куыд политикон, афтӕ ӕхсӕнадон, социалон ӕмӕ экономикон фарстаты фӕдыл дӕр. Бирӕ азты дӕргъы уый фӕкуыста паддзахадон телеуынынады директорӕй, фӕстаг азты та уыд сӕйраг редактор. Ленингоры районы Цъинагары хъӕустагаг скъола хӕссы сгуыхт журналист Хуриты Гивийы ном. Йӕхӕдӕг дӕр ацы скъола ахуыр кодта Гиви Георгийы фырт. Хуриты Гивийы чи зыдта, уыдонӕй никуы ферох уыдзӕн йӕ ном. Никуы ферох уыдзысты йӕ зондамындтӕ дӕр ӕмӕ йын сӕ пайда кӕндзысты бирӕ азты дӕргъы. Чиркъуты Регина Костаида информацион рауагъд абон. Равдыстой стыр профессионализм. Цӕттӕ уыдысты куыд физикон, афтӕ техникон ӕгъдауӕй дӕр. Не мбӕстаг мотогонщиктӕ Хъӕрӕсе-Черкесийы уагъдцӕуӕг ерыстӕ равдыстой хорз цӕттӕдзинад ӕмӕ сӕ къухты бафтыд уӕлахиз. Ныр та уыдон сӕхи цӕттӕ кӕндзысты радон турмӕ. Спортсментӕн дарддӕры ӕнтысты фӕндиӕгтӕ загъта науӕдзхӕссӕг Гобозты Агуындӕ дӕр. Радон уӕлахизимӕ ӕрыздӕхтысты хуссарирыстойнаг автогонщиктӕ Хъӕрӕсе-Черкесийы Цӕгат Кавказы федералон окруджы уагъдцӕуӕг трофи-спринтӕй ерыстӕй. Новая звезда категории спорт Лаваев Сева, Газзаев Олег, Южная Осетия. Автогонщиктӕ тох кодтой фондз категориты: стандарт, открытая Нива, туризм, спорт, экстрим. Хуссарирыстойнаг экипаж тох кодта спорты категорийы. Уыдонимӕ дзы хайад истой 11 командӕйы Цӕгат Кавказы регионтӕй. Лӕууойты Сева куыд банысан кодта, афтӕмӕй ерысты ӕппӕт хайадисджытӕ дӕр уыдысты сӕ профессийы дӕснытӕ. Хорз цӕттӕ уыдысты куыд физикон, афтӕ техникон ӕгъдауӕй дӕр. А мы так, новички приехали, выступили. Было выделено 2 часа на три круга. Кроме нас три круга никто не сделал. Ну, хотелось бы, конечно, чтобы ребята тоже сделали, но машина не выдерживала. Трасса была сложная, очень сложная, но достойная к этой категории. Рельеф, суперский рельеф. Очень природа идеальная. Нӕ бӕстӕйы цы экипаж ацыд, уыдон сты Лаойты Сева ӕмӕ Гӕззаты Олег. Севайы ныхӕстӕм гӕсгӕ уӕлахиздзаутӕ систы штурманы стыр куыст ӕмӕ бӕрзонд профессионализмы фӕрцы. Автогонщиктӕ бузныджы ныхӕстӕ загътой организатортӕн ӕмӕ уӕлдайдӕр та Ирыстонӕй семӕ чи ацыд, уыцы фарсхӕсджытӕн. Хочу поблагодарить команду КЧР за такой теплый прием. Народ очень гостеприимный. Организация была на высшем уровне. Очень мне понравилась организация вообще. Ну, и судейство тоже было достойное, честное судейство. Хочу поблагодарить, конечно же, всех болельщиков своих. Отсюда тоже приехали. Огромное спасибо. Особенно хочу поблагодарить моих племянниц, которые приехали туда поболеть. Они бегали за мной. Уӕ зӕрдыл уын лӕууын кӕнӕм, фыццаг тур уагъд кӕй ӕрцыд Республикӕ Цӕгат Ирыстон-Аланийы ӕмӕ фыццаг бынат кӕй райстой нӕ республикӕйы автогонщиктӕ. Ныр уыдон сӕхи дӕр ӕмӕ сӕ машинӕ дӕр цӕттӕ кӕндзысты ӕртыккӕгӕм турмӕ. Уый та уагъд цӕудзӕн Стъараполы крайы Лермонтовы горӕты ацы аз 16 июны. Кобозты Агуындӕ, Багаты Азиз, информацион рауагъд «Абон». Кармӕ ӕнӕкӕсгӕ ныридӕгӕн равдыстой хорз спортивон цӕттӕдзинад. Не мбӕстаг ӕртӕ ӕвзонг спортсмены хӕд райсдзысты дуне ӕмӕ Европӕйы чемпионатты. Фӕлӕ уал нырма уыдон хъуамӕ рацӕуой цӕттӕгӕнӕн сбортӕ. Ныфс бавӕрӕн ис, ӕвзонг богалты ӕнтыстджын архайдӕн кӕй уыдзӕнис ӕвӕрццаг фӕстиуджытӕ. Ацы аз йе мбисмӕ нӕма бахӕццӕ, фӕлӕ ныридӕгӕн зӕгъӕн ис, нӕ республикӕйы хъӕбысхӕсты скъолайӕн кӕй у ӕнтыстджын. Фыццаг хатт спортивон историйы Хуссар Ирыстоны ӕртӕ минӕвары хайад райсдзысты ӕвзӕнгты хсӕн дунейы ӕмӕ Европӕйы чемпионатты. Июны мӕйы кӕрон уал 16-азон кӕуыл цӕуы, уыцы спортсменты хсӕн Европӕйы чемпионаты майдантыл тох кӕндзӕн Дзӕгъиаты Сослан. Ерыстӕ уагъд цӕудзысты Польшӕйы. Сослан раздӕр йӕ кары спортсменты хсӕн фӕуӕлахиз Уӕрӕсейы чемпионаты, кӕцы уагъд цыд Нарафаминскы. Июны мӕйы кӕронмӕ Италийы та уагъд цӕудзӕн стӕсазон кӕлцӕ уыцы спортсменты хсӕн Европӕйы чемпионат. Уырдӕм та йӕхи цӕттӕ кӕндзӕн Бестауты Андрей. Ацы кары спортсменты хсӕн дунейы чемпионаты та хайад райсдзӕн Зассеты Арсӕмӕг. Ерыстӕ уагъд цӕудзысты августы райдианы Болгарийы. Зассеты Арсӕмӕг ӕмӕ Бестауты Андрей ахӕм ерысты Уӕрӕсейы спортивон кад хъахъхъӕныны бар райстой Иркутскы ӕвзӕнгты хсӕн бӕстӕйы чемпионаты финалы фембӕлгӕйӕ. Уый Хуссар Ирыстоны спортӕн у уникалон цау. Уӕлдайдӕр уымӕн ӕмӕ тренер Коцты Тамерланы хъомылгӕнинӕгтӕ кӕй архайдтой иуыл уӕззаудӕр уӕзы категорийы, ома иуыл престижон уӕзы. Махӕн тынг дзӕбӕх рацыдис, уымӕн ӕмӕ нын дыууӕ участник уыдис, мӕ пӕты хуыздӕр уыдаид финалы фембӕлдаиккой. Мӕ дыууӕ дӕр хорз охӕсты финалы фембӕлдысты. Так что финал уыдис именно ирон финал. Мӕнӕ куыд фыстой именно афтӕ. Ерысты хайад истой ацы кары Уӕрӕсейы иуыл тыхджындӕр богалтӕ. Уыдонӕй бирӕтимӕ Арсӕмӕг ӕмӕ Андрей фыццаг хатт нӕ тох кодтой. Размӕ кӕй рамбылдтой, нӕ уыдон дӕр, в принципе, сӕ зонгӕ кодтам иууылдӕр, уымӕн ӕмӕ уый размӕ турнирты дӕр уыдон хӕсыдысты, СКФО-йы дӕр уыдон уыдысты. Мӕ сӕ иуылдӕр зыдтам. Чи уыди дзӕбӕх, чи уыди зыдтам сӕ. Вот мӕ хӕсгӕ та кодтой, например, Бестайы хӕсыдис фаронӕй чи рамбылдта. Фарон бацахста ӕртыккаг братмӕ, фарон рамбылдта иу Шавлохов. Мӕ ерын Бестаев рамбылдта мӕ финалмӕ хызтис. Вот Зосеев иу хӕст фылдӕр ракодта, уымӕн ӕмӕ уый иннӕ группӕйы уыдис мӕ Зосеев дӕр тынг хорз хӕсыди, хорз сӕ рамбылдта. Хуссар Ирыстоны минӕвӕртты ӕнтыст Лисы бафтыдта специалистты, уымӕн ӕмӕ стӕм вӕййы афтӕ, ӕмӕ иуыл уӕззаудӕр уӕзы категорийы финалы фембӕлой иу командӕйы уӕнгтӕ. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, алкӕй зӕрдӕмӕ дӕр фӕзынд сӕ хӕст, уымӕн ӕмӕ дыууӕтӕ дӕр сты стыртӕ, дзӕбӕх хъазтӕ. Вот немӕ цы тренертӕ уыди, алкӕй зӕрдӕ дӕр цыди сӕ хӕст. Сбортӕ хорз рацыдысты ӕмӕ хорз цӕттӕ уыдысты. Вот так что сӕ бон куыд уыдис афтӕ хӕст, именно сӕ ожидать кодтон ӕз лично, ӕви фенын кодтой, ӕви схӕстӕ кодтой. Дзӕгъиаты Сослан, Зассеты Арсӕмӕг ӕмӕ Бестауты Андрей райдыдтой сӕхи цӕттӕ кӕнын ӕмӕ уый тыххӕй рацӕудзысты цӕттӕгӕнӕн сбортӕ. Банысан кӕнын хъӕуы ӕмӕ ацы хъӕбысӕйхӕсджыты ӕнтыст республикӕйы иннӕ ӕвзонг богалтӕн кӕй равдыста, хорз тренировкӕ кӕнгӕйӕ, кӕй схиздзысты спорты бӕрзӕндтӕм. Хуриты Батрадз, Харебаты Арнольд, информацион рауагъд абон. Карз спортивон тохӕн уыдис хорз фӕстиуджытӕ. Нӕ республикӕйы хицӕн районтӕй 143 богалы равдыстой хорз цӕттӕдзинад ӕмӕ уӕлахизмӕ тырнындзинад. Сӕ архайдӕн сын ӕрӕмбырдуӕвджытимӕ иумӕ аргъгӕнӕг уыд нӕ сӕрмагонд спортивон афӕлгӕсӕг Хуриты Батрадз дӕр. Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты Уӕлахизы боны цытӕн Цхинвалы республикон комплексон спортивон скъолайы уагъд ӕрцыд турнир уӕгъдибар хъӕбысхӕстӕй. Ерыстӕ уагъд цӕуынц ныр ӕвдӕм хатт, ӕмӕ сӕ организатор у Цхинвалы горӕты администраци. Мне очень приятно, что вот так вот красивым турниром мы будем отмечать великий день Великой Победы, потому что турнир посвящен 74-й годовщине Великой Победы. И очень хорошо, что большое количество участников проявили живой интерес. Мне очень хочется слова благодарности выразить заведующему отделом спорта при управлении культуры, молодежи и спорта города Гураму Бидиеву за организаторские дела сегодняшнего турнира. Это действительно очень титанический труд за то, чтобы вот так в нашем городе прошел этот турнир красиво. Отдельно хочется сказать слова директору спортивной школы борьбы Мурату Кадееву за то, что он оказал добрую помощь в организации этого турнира тоже. Ну и, конечно же, слова доброй благодарности Руслану Бибилову, директору вот этого красивого спортивного сооружения спортивной школы, за то, что вот так вот в хорошей атмосфере проходит соревнования. Турниры сӕ тыхтӕ фӕлвӕрдтой 143 богалы. Уыдон уыдысты куыд Цхинвал, афтӕ Дзау, Ленингор ӕмӕ Къуайса. Оши турнири Жовы командо олохотта рисен бойдоинч хойот дожененже дуга командои. Ма сашатта жиноттар озай оз шаттадар каненчи. Мана херен финал тухташавенч маненже финал ма дар охести дуга командоя да хеде. Ма офта сываллаттандар сахишан аштерцемедис взорен кане же аз өнен бойдоинч ту жени турнир ма сахи валдой шаттадар канен бойдоинч охшио охостам доренч ма хурзуошо қотто мана организатортан штыр бузныг. Турнир уагъд фӕцӕуы ӕрвылаз дӕр. Ныр дӕр та карз спортивон тохтӕ цыдысты алы уӕзы категори дӕр, ӕмӕ спортсментӕ равдыстой уӕлахизмӕ тырнындзинад. Оши турнир аразым байдаем алаз дӕр традиционный турнир у ме аразӕм 9 мая праздники номер. Спортсментӕ тынг тынг тыхджын цӕттӕ кӕнын байдайынц сӕхимӕ, ме зонынц, хорз призтӕ вӕййын байдайы алцыдӕр. Хайад чи исын байдайынц нӕхъӕнӕй нӕ республикӕйы, кӕм ис уӕгъдибар хъӕбысхӕст, баристаджи хайад исын байдайынц. Сӕхи бацӕттӕ кӕнын байдайынц хорз. Хорз турнир. Ерысты уӕлахиздзаутӕ ӕмӕ призертӕ хорзӕхджын ӕрцыдысты майдантӕ, кубоктӕ ӕмӕ кады грамотатӕй. Хуриты Батрадз, Багаты Азиз, информацион рауагъд «Абон». Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алы бон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлд нӕ эфиры.